А Сыктывкар бердса Сьӧд Кыркӧтшын лӧсьӧдісны кадетъяслысь кык класс. Уджавны тані босьтчис и челядьлӧн водзмӧстчан шӧрин. Ныв-зон вермасны петкӧдчыны ассьынысӧ творчествоын да збыльмӧдны проектъяс. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Сиктын быд лоӧмтор ӧтувтӧ олысьясӧс, ӧд тані ставыс быттьӧ ыджыд семьяын. Тадзи жӧ и тӧдӧмлунъяслӧн лун. 20-ӧд номера школаын чукӧртчисны пӧшти став олысьыс. Таво медводдза классӧ воисны 15 морт. Ыджыдджык классъяскӧд ӧттшӧтш найӧс виччысьӧ выль велӧдчан план. Медся виччысянаыс — кадетскӧй ӧтмунӧм восьтӧм. Нёльӧд да витӧд класса велӧдчысьяс кутасны тӧдмасьны строевӧй да военнӧй туйвизьяскӧд. Мы были очень рады, что в нашей школе открылись кадетские классы. Ми сэтшӧм радӧсь лоим, кор тӧдмалім, мый воссяс кадетскӧй класс. Кагакӧд сёрнитім да кывкӧрталім, мый мунам тайӧ классӧ. Тайӧ ковмас военнӧй велӧдчанінъясӧ пыригӧн, кор школа помалам. Ну, вы понимаете, что мы живём в посёлке. Ми олам посёлокын, позянлуныс тані абу, мед кытчӧкӧ содтӧд ветлыны велӧдчыны. Сӧмын культура керка да школа тані. Та вӧсна челядькӧд колӧ ас вынъясӧн содтӧд занимайтчыны, мед кад бура коллялісны, спорт ёна колӧ. Школаын кадетъяслы эм став коланаыс: манекен, код вылын велӧдчӧны сетны медводдза отсӧг, противогазъяс да химзащита костюмъяс, а нӧшта лазернӧй да пневматическӧй автоматъяс, мый ёна радейтӧны зонъяс. Сразу кык площадка вылын позяс чукӧртны оружие. Не проводить время зря и быть всё-таки не свободным сидеть дома отдыхать, а трудиться. Появились обновления в школе, появилось, всё новое стало. Я думаю, будет этот год очень хороший. Кадетскӧй классъясын занятиеяс нуӧдӧны урокъяс бӧрын, а кыбыда примитӧм лоас сӧмын декабрын. Сэк жӧ и сетасны параднӧй форма. Кодлы кажитчӧ творчество, найӧ урокъяс бӧрын вермасны мӧдӧдчыны челядьлӧн шӧринӧ, кӧні позьӧ збыльмӧдны став мӧвпъяссӧ. Во-первых, до сегодняшнего дня мы не знали. Таӧдз миян эз вӧв торъя кабинет, кӧні позис чукӧртчывны, сёрнитыштны, юксьыны мӧвпъясӧн. А ӧні лоис татшӧм позянлун. Кутам паныдасьлыны сёрнитны конкурсъяс да гажъяс котыртӧм йылысь. Тані быдӧн аддзас сьӧлӧм серти занятие. Тані позьӧ и шойччыны, и ворсны, пӧртны олӧмӧ проектъяс. Регыд велӧдчысьяс восьтасны и телевидение, снимайтны кутасны фотоаппарат отсӧгӧн. Игр много. Можно развлечься чем угодно, типа, отдохнуть от уроков. А чем вы хотели здесь заниматься? Есть уже какие-то планы, наметили себе? Может, записывать какие-нибудь видео для «Движения первых», встречаться тут с какими-то известными людьми. Талунъя школа абу сӧмын тӧдӧмлунъяс босьтанін. Челядьлӧн уна позянлун сӧвмӧдны содтӧд. Уна мӧвпъяс вермасны пӧртны ӧні и тайӧ велӧдчанінын. Анастасия Михайлова, Евгения Кладкевич, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.